Youth Alliance Against Corruption atum pen Somindar Varman arani pachetongdunsi Saphapani LP School along pensi aklem ke-epon asai dengponlo. Bangso along Youth Alliance Against Corruption Bokajan Regional Committee along maiphu Anand Rongphar kejapon along Benjamin Rongphar, Sumon Teron, Soto Lekthe, Jiten Timung lapen Arun Taro atum chetongdun. Anparta ladak lo kacharli, a-osomar lapen lo thanbang atum ta bangso asai along cherapdunsi sai angdeng mesen pen pachunponlo. Bokajan pen Arun Taro nangkelo birta, Karbi News Live 24/7. Aphrangsi Karbi News Live nangchorolo, nelitum nangkarju apot. Itum mane non dak Saphapani LP School along pini dak thengpi thengphrang teacher atum pen nangchepaduk apot chorolo, lapen itum dak Regional Committee Bokajan District pen klemrapet, damrapet atum pen kachepaduk pen itum dak Saphapani School along thengpi thengphrang alon kepadoji aphansi itum dak pini itum chepaduk pen develop ji aphansi, lasi non ansose itum pining pen itum ningkan kethom along itum pachuningsi abangke Korin Terang pen Kodam School, ako pachuningsi abangke Thongbe School. Lasi pining abangke ako dak itum Tibok het, Japralangso adung het Saphapani School along thengpi thengphrang ke-e baideo atum lapen sir atum pen kachepaduk atum pen e pen non aso arong alon kepadoji, lasi laso thengpi arong non dak itum e pen la school student tame laso thengpi arong alon pinangpo, lapen laso thengpi arong lana nangpo, mo nangtum nangmethang mane MP room mane chepabinji aphan mane kosonlo, mane kangsam ta dopo dak arum tame pini na ali achan me dak do aphansi, lasi itum anus mane itum laso thengpi arong e be arong mane kanvang methang kalo tiyok tame thengpi arong ke inghon nangpo pen itum arong tin tame che chenangsot, lasi itum na Bokajan District YAC pen Youth Alliance Against Corruption pen, lasi itum thengpi arong mane itum thengpi non ke itum lang chari nangpo, itum media ahut pen cherap pen non itum klemrapet, damrapet an pen ansi aso athengpi arong aphan tiyok tame itum mane pini thengpi arong kerok keruk tame itum lang chari nangpo, itum forest pen itum pini na itum atum pen cherap pensi itum ot nangpo, lasi. Lapen ladak Saphapani LP English School along pini nelitum la laso asai kedengpon along nangcherapdun la teacher lapen baideo atum haihui atum ta suri kero pilo. Puthot nelitum la laso asai kedengpon abangke lapulo, thengpi thengphrang mane oxygen. Labangso oxygen na ke lake akangsam ta do lapen e-ok ipran aphan anta do. Laso alam nelitum ta mathasi labangso asai pini dengponlo.